Siemanko, siemanko, witam was serdecznie. Elo, elo, witam, witam.
się to ładuje. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. No, mam nadzieję, że wszystko jest dobrze. A ja nie mam imprezy, Bilgun. Czekaj, bo mi się sam ładuje. O Boże, ileś ty mi tego nasło. Jest tu w ogóle jakaś impreza? Wysłałeś mi do jakichś... Zapraszam do O, jest impreza, dobra, dobra. Dobra, teraz chyba już wszystko dobrze, co? Jest wszystko dobrze? Czekajcie, bo jest tam kurde mętlik z tymi kablami. Pasi już, no dobre. Dołączą. Halo. No elo, No. elo, słyszę się. Elo, elo. No. Grasz tego? No, Grasz ratowanie czy z nami? z wami sypek, no. A to fajnie. Co? Kuźwa, tyś mi tych zaproszeń zaś nawalił. Oby głupi. Co? Bo tam do mnie goduli. Już. Minut cyko na telefonie. Słyszysz, Bilgun goda, żebyś go dodał na na imprezę. Umiesz go dodać czy nie? Zara przyda. Ty go zaś nie umiesz dodać. Kaś ty je obudzie. Kto tam jeszcze chciał? Rudix. Mam cię tutaj. Nie mam cię. A ty live'a to nacisz? Ja? Ciszej. Halo, Halo? dobry dzień. Halo. Już nie musiałeś, Halo. sam Przed kolego. Spoko. dobry, A ty się na pizzi? A, to nie będę kombinować. Fajny strój. Namek, Dzięki. No, fajny. Namek, widziałeś wiadomości? Nie. Znaczy z wiadomości na Fortnite? Nie, a co zaś się tam stało? Wyjdzie granatę. Co? Dyna... Jeszcze raz, bo przerwało.
Co? Będzie Halo. Przerywa go. dynamit. I nie tylko dynamit. Ale nie wiem, jakbyś od początku A ty powiedział, mam- bo cię przerywało. No, Czy widziałeś wiadomości na tym, na... no tyle to Jak się słyszeliśmy. No, No. będzie wersja, że na iOS-a będzie... Siemanko, będzie Adisek, tylko na siemanko. iOS-ie. Czy ja cię pamiętam? Witam was. No tak. Mocność iOS-a to będzie na Ja nie Fortnite'a bardzo, nie będzie wiem. można grać mobilnie. Nanek, jak twój się kanał nazywa? Ciupiemy po naszemu. Czytujmy po naszym... Ej, Nanek, no właśnie, Subaru jej dostał od mojego kumpla. Ja? Zasy. A to dziękuję bardzo. Subaru jej To dostał. dziękuję. O. Czyli zaraz mu napiszę, niech bio na live, No. niech ogląda. Bo i tak gra w Fortnite'a pewnie sam. Da Adamek, Zagrał siemandero, dla mnie, jakby siemandero. tego- Mówił do Już mnie, cię że... subskrybuję, A, Nanek. dzięki. Ej, mówił, że zagrałby z nami, tylko że moi Xboxa, nie? A. Nanek, Nie- jak zwykle tylko ty. Co? No, Zacznij. czy masz? A słychać w ogóle impreza? Czy zawsze się ustawiasz? Ty, Co? Jeszcze raz? Dobra, grumę. Wzięła maszyna, już nic na niego trzyma. Nanek, Tak? to dawaj, Kaj, lecimy. A to już ja do was... No Nanek, Nie wiem, to może wy coś wybiercie. Kraje bytą, ja się pytam. ty, ja mam ten, ja wiem gdzie, na wykrzywione najlepiej. O, dobra, lecimy. Nie O, no, bym wtedy lecieć. A co, wy chcecie No, szybko nie przegrać? No oni tak, ej, to może polećmy na sadybę. Ej, albo na parki, albo na sadybę. Słyszy tak? Albo na parki, albo na sadyba. A też dzisiaj słychać, ja. Słychać mnie? Czego to? Gdybyś zamek znowu tego faila nie zrobił, żeś wszystko połączył, live'a żeś włączył, a głosu żeś nie włączył, żeby nas było słychać. No, znaczy to nie chodzi o to, że ja głosów włączył czy nie włączył, po prostu OBS go nie chwycił, nie? Kaj, lecimy. A co jest gdzieś? Kaj, lecimy. A podładuję twoją. Gode... No, parki. Godajcie mi kaj. Tam, w widmowe wzgórza. Ja, no Widmowe? chyba już nie. Nie, gdzie sadyba? Dobra, no to ten sklepik. No dobra. Dobra, no to co, wyskakujemy już, nie? No. No, gdzie je bytą na się pytą? Kraje radą. Dziś nie Ej, to leci na Nanek, trzeciej, bo wykieł na nasz. Co? Dzio! Wykieł nas. Kierową. Czy ja mu... jak... Ej, tu są te magazyny, możemy spenetrować To potem. co ma kierować? Ja czy Namek? Wracać na hangar. Co jo? Kurwa. Widzę skrzynię. O, Luca Dobra. ktoś puścił. Ja, Ej, ten rozwalony jest mój, ten nie mój. no, ja nic nie mam, pany. Ja Tak, biorę duży sklep. Ej, tu są dwie Nie. osoby sobie, tu widzę. Trzy. dobra. Zaraz będzie jedna, albo nawet zero. Ja już mam skrzynią. Nie! Ty nie. A, nie ma. MK i Cave. O kuźwa, co ja mu za broń? Ja mam MK. Pompa. Pompa team. Pompa team? O, No, pompa team, chłopie. widziałeś Ej, co ten? byście za To- tryb to są wzięli, że live'a? to są wszystkie bronie fioletowe? Bumbel? No to jest oddział, nie? Bumbel. Aha. Bumbel. To mnie rozjebało, ja to... Na oddziale są takie fajne te właśnie. No, A na tylko... parę i takie inne pierdoły to nie ma. Jak będziecie mieli pompę jakąś, chociaż pompę, Ja to mam weź pompę. da. Ja mam No, pompę taktyczną. dobra, to miejcie. Ja to znajdę za to. Tak na mnie pasuje. Mam krzaka, ktoś chce? Ja mam gościa. Ktoś chce? No ja. Mam MK. Ktoś chce? A nie, w sumie nie dam. Mam Ej, widzę Elkę. typa się tu. Ej, ja tu cię. Czekaj, dobra, typ leży. Czekaj, zostaw. Męczarnia! Strzelają do mnie, strzelają. Mnie. 3 HP. 3 HP. 3 HP. Typie. Czego ty ode mnie chcesz? No i ja leżę. Oszczędź. Ej, nie leć od razu na wybijanie, nie zostaw go. Się zlecą wszyscy, ty dobijesz wtedy.
Ja pierdyku. Ej, patrz mnie. Chyba czy ja. No, ja manka oglądam. No, ale jak dasz radę. Muteczek. Dobra. Czekaj za chwilę. Nie no, skoczę po ładowarnię. Nawet nie wyłączam mikro, O nie. bo mam... Dupa. Zostaw mnie. Tomek ucieka jak Nie. najdalej. Jeden na... No chyba tak zrobię, wiesz? Co tam Nanek robisz? To lepszy plan. Namek maskara? Taktyczna ucieczka. Tak. Nice, Namek. Widzisz ten, czekaj, widzisz ten duży dom, taki za tym rozwalonym, to tam gdzieś paje. Widzisz ich? No tam są właśnie w tym domku. Wszystko mi się mieści. Kurna, nie widzę ich, żeby... Jaka jest To okulary, Namek, okulary. A, okulary. Czekaj, bo ja we strefie. A, okulary. Oj, kurwa, nie mogę się. Dobra, Royala. Ja. A, idzie gościu, Która? idzie. 10. Która? 10. A ja mam 11. Ja wbijam. Lawalonem Ja nie spadam z 12, niestety. Widzę cię. Mam dwóch, wiem, wiesz. Ej, a jeden taki bogacz, Nie, ten, trochę tu ma tego brakuje. Amorka. Nie wiem, chyba zostaw. Ale to Namek ma takie lagi, czy ja? A nie, mój internet. Dobra. Na chwilę jestem live. Kurna! Aha, dobra, tak nie zobaczysz bardzo. O? Bo nie widzę. Jaj, koniec specjalny. To jest 16. 16:41. Nie Jak wejdziesz. skoczysz tam do... Bandaże tam są, więc tak. Trochę ci te bandaże niepotrzebne. Strzelają. Strzelają Nanek, plecy. No to se przeleca, no co zrobię? Ja A zwykle bym by się na zarąbał dobre drzewo jeden. by się za nim kampił Nanek. Kurwa jebany pizda pierdolono, kurwa. Tak by nie mógł kaindzić. Ej, to jest ten Kuta sam. zjebany. Widać, że Nanek nie panuje nad złością. No jaką Nie. złością? Kurwa, tyle ludzi, opie 39 osób, kurwa, a on musiał za mną lecieć. No, byłeś najbliżej. Byłeś najłatwiejszym celem. Chodźcie na to, Znaczy, nie? nie na widłowę. Ja już bym Boisz się? Nie dużo skrzynek. No są 4 chyba. Niech ci będzie. Ja się niczego nie boję, jak ja na solo latam na tego, na wykrzywione. A możemy potem na arkady lecieć. No to? Na arkady. Karnet bojowy 8 stopień Namek. Brawo ty. Waldi, dzięki za suba. Borys mi nie pokazuje. Tego też mi nie pokazuje. Emotka. Ja gdzieś tak około godziny, nie wiem, dzisiaj wieczornych raczej z wami nie będę grał. Znaczy ja i tak raczej z wami nie będę grał, bo ja się zmykam tak po 17. No tak na chwilę wpadł. Bo do roboty idę. Gdzie lecisz, że o 17? Co? No do roboty. Do roboty. O O której 18 ty czy tak właśnie 17? Jeszcze raz. grasz? O której ty tak grasz? O której ja tak gram? Bo tak trochę... No dzisiaj późno przyszedł, jak teraz dopiero, nie? A tak. Ty o 17 czy o 18 jedziesz do pracy? O 17 kończę live'a i się zbieram. Przecież zaraz o 17. No po 17 coś takiego. No, mam nadzieję. Ja sobie ludzie po... Ja to Sydney, co to za dzieci? No wiedzisz, no coś. Słyszysz? Jest błąd na PS-ie, Jaki? że spieprzyli coś i zajebistą grę masz za darmo. Ale tak darmo bez plusa. Jaką? Pro Evolution Soccer 2018 Live. Pro. O, jak zwykle Pro Evolution. To się Pro Evolution wyszło?
Wyskakujecie już? Pro Evolution Soccer zwykle kosztuje 280 zł. Jadę na te. Na krzywe leci. Patrz go. To na krzywę. No, nie, na krzywę. Mamy uważaj, bo tam są te spadochroniane. Jak mnie nazywasz dzieckiem, to ty tam na przykład dzieci. To ty chyba jeszcze nie wiesz, kim ja A to jestem. serio jest do ściągnięcia ta gra, ja? No, to ja ściągnę nam Pro Evolution Soccer. Wczoraj o 12 ją tego. Co Zobaczyłem. ty robisz? Ja? To się trochę długo pobiera, bo pierwsze jest... Nie chcę nic godać, ale tam już jakiś pedał leci. Nie dolecił. Gdzie pedałem? Dowóz. Ja to tu wylądowałem w bezpiecznym miejscu. Jak za nas No, na wieży jest. Wieża. Ja tu wylądowałem w To bardzo lecimy fajnym do niego, bo warunkach. nie wiem. Jak Co? też. Ja tu też... Na wieży jestem tak trochę. Dobra, tu nic nie ma. Ja te piję też. No niby jakiś light, no, do Adamek. Ogarnij to, o co tam chodzi. To jak rajdzie. Ej, powiem... Ej, ten typ tam jest dobra. Powiem wam, Ładnie. że mam tego. Mam... Zrajdował się coś dalej. Mam polinkę mam. Dostałeś już rajda kiedyś? Jeszcze raz, bo nie słyszę. Ej! Rajda dostałeś już kiedyś? Nie, nie. No nie! Dostałem, leżę. Umieram. Umrę, wiedziałem. O kurde. Cio, ten typ koło mnie chodzi. Spierdzielam. No i no trampolinkę. O nie, przyszedł koło mnie. Polska, fioletowy. Ze dwóch. Dupa! Shotgun chyba, dupa. Zostaw mnie. Ej typ ma tą nową broń i mnie nie umie trafić. Ała, jednak nie trafił. Ja też mam to nową. Jednak wyciągnął MK. Ej, u mnie Janek, został. gdzie jesteś? Ja we wieży. Tam jesteś. Krzychu, chodź do mnie. Już lecę. Zostaw mnie. Oszczędź. Słuchaj, Ratuję cię. Biegnę do ciebie. Albo Nanek jest w sumie Jaka jest bliżej. ten typo? A nie. No... Że tak powiem, no tu jest koło mnie. Nie widzę go. Bo go słyszę ciągle. Jak skacze. W środku jest chyba. Nie, za mną jest, dobra, ginę. Nie. Chyba. Już tam lecę do was. Dawaj. Zyskałem fioletowy. Gdzie on jest, ten A, widział cię. gnój? No, buduje się. No widzisz? Buduje się. A tam? To jest? Gdzie ja celuję? Tam? No. Czekaj. Kurna, stój gnoju. No na lewo bardziej, na lewo, tam jest Nanek. Na lewo. Na lewo bardziej. Jest. Już ten mur. No tam jest ten gnój. Kraje wyrymowało się. Widzisz, mur, tam Skąd jest tam jest? gnój. Ej, strzela do mnie. Krzychu jeszcze ksylno zginę i lepiej. Bo ta popa jest głupia. Chyba tam go nie ma. O, nie. Jak już zdjął Krzycha, no to... Biegnie po ciebie. No to dobra, niech biegnie, no. Wyjdź. On zginie. I tak mam 6 amunicji, no. Nanek go załatwił. Ja. Nanek tutaj. No. Wierzę w ciebie. Ja go załatwię. On tu spenetrował na dole. Na dole wszystko spenetrował. Gdzie on jest? Pod tobą. Wszyscy się wyjebali. Gdzie on jest? No pod tobą gdzieś będzie. Chodził tam. I czemu tylko ja cię oglądam? Ja też. Serio? A ten twój ziomek nawet gdzie on jest? Kuźwa, nie mam amunicji, ej. Dawaj go z No i kilofa. gorzej. Dawaj. Pamiętasz jak z kilofa, że się bił. Teraz to sobie mogę w dupa strzelić. Kuźwa, gnój wszystko zbierał. Ma jeszcze fioletowego skala. Może to pomóc. Ja pierdzielę.
Jeszcze miejsce wybrali, ja wam powiem. Jest to otwarte? Ja. Ten znanek wybiera miejsce. Nie wiem jakby ja bym sobie na wykrzywiony poleciał. Ale jaja, no chyba mnie rozerwie. Strefa, nanek. A srać ta strefa. Teraz i tak my są w dupie, bo nie wiem, jaka jest ten gościu. Nie wiem, czy on uciekł, czy nie uciekł. On utknął. Boi się ciebie. To widać. No i tak mi to nic nie do paczka, gdzie jest strefa. I tak tam nie doleca. No widzę. Otwórz skrzynkę na pocieszenie. No to jest maty. I teraz lecisz do strefy. Strefa. Snajpa. Tu jest myszka? Nie. No i tak to, Spokojnie, tak to zmaszymy. Mam jeszcze 70 sekund. Raczej nie dobiegnę. Raczej nie. A, było tak pięknie. A miało być tak pięknie. Nie. Miało nie grać oczy nam. Miało być 100 lat, 100 lat. Kurna, ani apteczki, nic. Ej, widzisz typiarza? Biegnie. Nie, nie widziałem go. Głowy, co ty tu robisz, no? A nie, jednak to nie on. No Ja ty już teraz już masz 15 sekund. Kuźwa, jeszcze amunicji mi brakło, no. Chudy byk. Koniec, nasz team się rozpadł. O Boże. Padasz do Adamek, to jest taka light wersja, ja. A, Jaki ty Adamek? na czacie. Co No, że to jest taka wersja light. A czego wersja light? No tego PS... Coś ty tego dał. A, Pro Evolution Soccer. No, no. Puka mi tu lajewa. Team lajewa. Ale zawsze było. O, przepraszam. Co to było? O, Light. sorki. To nie wiem, co to wyciągnie. Muszę zabić czterech z karabinu szturmowego i 2 z pistoletu maszynowego. Od ciebie czemu? Ej, to teraz lecimy na hangar. Co na hangarach? Na hangarach jest do dupy drop. Niekiedy jest fajnie. Na hangarach jest do dupy drop. Tam dropu nie ma w ogóle. Hangary to jest najmniej opłacona. Lokalizacja. Zależy skąd polecimy. Z tej No strony. stąd lecimy.
Duże ziemienie, słony strumień. Dzięki, Karol. Mocar. Dobra, co, wybraliście się coś? Ja bym na hardcora tu poleciał, ale... Ja bym tu nie poleciał. Ja by spróbował... Zgubne ziemię? Borys, Ja mówisz? tu lecę. A na te... Na pagody. No ja polecę z tobą na pogody. No to ci na Ja pogody. wszyscy lecimy. Ja dolecę na stówę. Jest 3500% szansy, że ja tam dolecę. I to jeszcze ze standardową wysokością. I zobaczycie, ja jeszcze będę chciał nurkować na dół, nie? Będę za wysoko. A tam ogólnie baguję tą grę, więc mnie to cito. Patrz. I ja jeszcze muszę nurkować na dół. A wy gdzie? Wy już na dole. A jeszcze nie nurkuję. Ja biorę środek. Środek? Centralny To ja środek. wezmę wieżę. Ja wezmę wieżę. Jest na wieży skrzynka. Fak, tu jakiś gościu dolatuje. Dobra, Mam kij, MK, zero, gdzie jest? zero go walimy na łeb. Na dachu Widzimy, już jak jest. pilnować. Jeden jest na dole. Ja rezygnuję z tego. Czemu? Ja mam skrzynkę. Dobra, już mam MK, więc... Już jest po gościu. To Ja weźmie też go mam popatrz. MK i 2 pompy. Ja mam... O, MK zielona. A ja mam niebieską, więc zielona Fajną mnie- beczkę, jakby co. Dżuga? Tak. Dżuga, czy jak to tam było? Czy albo dżu. No beczka. No, beczka obfitości. No, gdzie są te O, nie, rodziny? blisko Mam- strefa moment. Ej. No, jak No to powiem ci fajnie. Janek, nie, to by się chyba ty pomyliło z nami. Bo ja tu gościa nie widzę. Nie, to mi się Innego. pomyliło z czym innym, wiesz? Wszystko już Aha. macie opanowane, Chyba, że bo by brałem. jakoś broń mi się przydała. No to chodź No, do mnie, ja- bo ja tu mam pełno namek. Od wyboru do kolorów. Ktoś Chyba. umie ten strzelać z awki? Na środku masz tego. Co z awki? Czy ktoś umieszcza? Ja. No bo mam. No to daj jak nie chcesz. Tu na środku masz zieloną MK na nek gdzieś zgubiłem. Kto ma zieloną? Kto ma snajpę dla mnie? Ja. A czyli ja, czyli... Ponogat. Dobra, to akurat, żebym do ciebie przyleciał. Czy nie daleko, wysoko. Pod tobą. To jak tam się Dobra. zgodziłam. Nanek tam jest, a frogata Ej, nie koledzy, widzę. weźcie, chodźcie tu do mnie i mnie tak trochę kryjcie, bo muszę też iść na chwilę. Tylko? No, ja przyszedłem do góry, a frogat na dół poszedł. Ej, dobra, Nie, idź, tylko to tak. ja, to mnie kryjcie. Dam ci uspa. Ale dupa blada, Nie no. chcę nic. No, ale no nie mam za to wyrzucić. Też ammo? No, jakbyś mógł, bo mam jedno. O, ale będzie sierkane. Dzięki. Ja sobie powymieniam wszystko. Pompa na drugie, snajpa na trzecie. Siorby przed... Chcesz coś soki? Nanek, chodź tu. Czekaj, zaraz tam idę do ciebie. Bo ty jesteś ty jesteś wiecznie pokrzywdzony przez to, zaraz ci dam toczki. Ty napijesz Mi by czegoś. się przydała MK. No, tu mam jakiś badziew No, ty na środku, snajperski, ale... na środku ci zostawiłem zieloną memkę. Tu? Coś zajebał. Strzelają do mnie! Ała! No to... Lecę do ciebie. Skąd? No. Patrzałem, czy się czy się kapniecie. Dobra, macie dużo surowców. Go tu nie ma. Chyba. Dejta tego. Ma ktoś jeszcze naboja do snajperka. Czekaj. Kurde. Tu masz MK na nek. Gdzie? Tu. W sklepie. Ej, nie... Tym większym. No średnia jest. A taką to ci mogę dać zieloną, jak chcesz na nek. Daj mu zielono, bo skrzynka. mam plus. O, dawaj, moje! I soczunie. I pompa. Automatycznie. Nie, ja wolę Czekaj, w którym Ja sklepie wolę jest zwykłą ten? pompę. No w tym, tu. Tu, w tym. Jak chcesz, to galioną mam dla ciebie na nek. Dzięki. Łe, nie w tą stronę spadłem. Jaka jest ta MK?
To w Tu tym jest. sklepie dużym. Co? A Gdzieś. tu Nanek. Strefa łomny. Nanek, gdzie jesteś? Tu. Gdzie jest Nanek? A tu jest. Nanek! Dzięki. No, tu. Czekaj, Ale za co? Dzięki To nie za ma suby. A cave'a. suby mi teraz wbijają, wiesz? Nanek, Aha. czemu ty nie masz cave'a? Przecież widziałem jak znalazłeś. Pił. Nie, ja Jakby co, znalazłem, to ja na mam siedem. beczkę. Nanek, czego to mam masz to 7? i masz to. Nanek, patrz jak Nie, ja. nigdzie nie ma, nie. Nigdzie nie ma naboi do Dobra. snajper. O, zielona pumpa. Nanek, chodź, patrz. O, Będziemy widzę. grać. Weź sobie. Nikt nie ma naboi do pumpy. Ja Ja mam mam. 33 to taktyczne. Nie do pompy, Ja mam. tylko do snajper. Nie, ja do snajper bardziej. A, shotguna, dupa blada. Zależy- A nie shotguna. No. Już mi Forget dawałeś naboje do snajper. Dobra, ja bym już woli szedł, Dobra, bo to ja się wezmę. strefa zamyka. Ja Chodźcie, nie chcę bo- tego robić. No chodźcie powoli. Przy okazji Gdzieś bym po drodze jakiś jeszcze surowców jest- pozbierał, bo ja nic nie mam. Po drodze jest gdzieś jeszcze tego. Łe, co ja zrobiłem? Dobra. Ja tam się wymądrzę. Co jest z mojego wymądrzenia? sklep. No właśnie. Może jakby robione. Skrzynka! Jak będą naboje do snajpy, to zostaw mi. Nie ma naboje do snajpy. Masz, Bo tu jest jeszcze. Co? Który mi dał? masz. MK. Ja mam MK niebieską. A? To nieźle, ja No. mam digielka niebieskiego. Ja mam niebieską MK, pompę A ja mam zieloną. złotego. Ej, to jest penetrowane chyba. I tu jest porozwalane. Nie jest penetracja. Nie było penetrowane. To czemu to jest porozwalane? Tak. Bo było penetrowane. Gdzie wyście No polecieli? nie. Dobra, nie mam ma. 25 naboi do snajpy. Nanek nadal tam jest, a my... No nie, Kaczmy nie, się. nie. Już daleko jesteśmy już- jesteśmy. No jesteśmy kawał w tym od siebie. A bo nawet nie umie wyjść. Dobra, już to. Ja tam miałem eleganckie przejście. Ej, Tam jest chodź stacja do nas. benzynowa, A ja bym tu tam mam poszedł. iść? Chodźcie. Boże, ta mapa też jest upośledzona. Tam już jest ten zebranie. Nanek, na szybko, bo wszystko. cię No strefa trudno, no. Upośledzona jest ta mapa jak... Ej, skrzynka jest. Skrzynka jest nieotwarta. Na środku Gdzie? tego. Ja Ej, otwarta pierdzielę. Mnie strefa dobije. No to Widzę typa. No co za ludzie. Typa widzę. Mam, w razie czego mam te. Mam beczkę bandaże. jakby co. Bandaże, beczkę. Jak dostaniesz ze snajpy. Nanek. Biegnij. Dobra, kid, dam ci sioki. I te. Dawaj, Ej, nie, Nanek. nie ubiję cię. Dawaj, Nie udupię cię. dawaj Nanek, chodź, biegniemy razem. Chodź Nanek, dawaj szybko. Chodź, jak blisko. A ci gdzie są? Nanek, Na skille tu wygraliśmy. jestem. Kaj Jest lecę. czerwony. Jest Tak, czerwony. wygraliśmy. Dzięki. Teraz jak ktoś będzie to strzelą moją przerąbane. Nie, ja i tak nie wiem tym rzucać, więc już. Ej. To ty, no. Ktoś umie się bawić Ja tą tam snajperką, wszystkim przyjąłem. to mu rzuca. Ja umiem się bawić snajperką, ale mam snajperkę. Ja mam nie- taką nie jakoś potrzebną. półautomatyczną czy Nie jakoś. może dać. A tak. Mi możesz automaty- dać. Automatyka, dobra. Ej, widzę jakąś legendarkę chyba. Bo No coś się jest świeci legendarka takiego. i to jest chyba pistol legendarny. O Jezus. Ale uważaj. No uważaj, bo tu osoby będą. Będą. Mogą być. Dużo osób będzie. Ej, Nie, jak są, ty bo... Są, bo widziałem na tym... Na Ej, przybliżeniu ze nie. snajpy gościa. Ej, Co to jest? fioletowa? To jest digielek? Bierzcie co chcecie. Bierzcie co chcecie, ja tu was zasłaniam. A ja nie... a jak się nie wyrąbię, to was zasłaniam. Ej, ktoś, ej, bo tu jest do tego, do digielka jest. Jest Naboje? digielek i ma 4 ammo. No tak jest 4. Właśnie, tak w sumie naboje by mi się przydały właśnie do digla. Takie typowo diglowe, bo to są ciężkie naboje. No to chodź, ci dam. A w sumie O nie ja da się. cię kręcę. Nie da się. 6 Granaty. granatów. To są O te- Boże, bierę. jak daleko jest strefa. Masakra. MK zielona. No to ja bym powiedział, żeby już lecieć, bo No ja już lecę właśnie. Tylko się rozglądajcie na boku, żeby... O kur... Ej, serce mi stanęło, nie? Jak zobaczyłem, że ty na dachu stoisz, bo myślałem, że to jakiś typek. A to jakiś... A to ty. Całki. Już nie... stanęło. Jak... Słyszałem, że Nie... Jakbym nie zobaczył Niku, to bym ci w łeb strzelił.
Dobrze, że są te miki. No, byś dostał banie i co się... A kiedyś było takie, jak wyszedł od razu Fortnite, to nie zrobili tego, że nie możesz zabijać swoich i mogłeś strzelać Takie łby w test, swoim. No, mogę ich łby normalnie swoim szczęść. Bo mamy przerąbane maksymalnie, bo z naszej strony poleci najszybciej. A 10 sekund nam zostało do przebiegnięcia. Ale nie, zdążymy na lajcie. Ale to się jeszcze długo będzie zmniejszać, więc wiesz. No, z naszej Ja strony bym- szybko będzie się zmieszać. No, będzie szybko, ale mają czas. I tu coś jest. Ej, bo tam granatem widzę do góry. O, ammo. Wezmę. Ja granatów nie odpuszczę, bo ja szyszkami robię dobre akcje. Ammo? Wezmę. I to co? Szyszunia! Ammo! Ammo bug. Szyszunia! A, rakiety. Szyszunia! Daj mnie wyjść. Bless. Bliat. Bliat. Powiedzcie mi, z jednym randomem gramy, czy jak to wygląda? Nie, wszyscy są team. To jest są teamy. Fonogat. Masz- Czemu? Ja. Aha, sorki. Nie od tego Ciągle z nami aktora gada, właśnie. ty się Manek nie kapnął. To już 3 razy do niego mówiłem, że mi dropnął tego. Amo. Manek, kurde, kampiciel w krzakach już siedzi. O! Dobra, Mam tego. jedna rzecz muszę Mów zrobić. napoje do MK. Nie dałem tego. Dawajcie, Dobra, idziemy wszyscy do krzaka i patrzymy w dół jednego. Wszyscy w inną stronę. Dobra, ja Ej, tu no. za drzewem tak trochę. Ja tu tak trochę poleza. Tutaj gdzieś obadam. Tylko powiem wam, że nikogo nie ma. Chyba tylko na wykrzywionych są ludzie. Cio. Gadu. Co ty mikrofon mi zbieraj, no. Nie, dobra, myślałem, że ktoś słyszy jakieś chodzenie. No ja biegam. Mój mikrofon coś za dużo. Że nie. Ale ty jesteś daleko ode mnie. Aż gdzie jest? My tu gadu, a 18 osób zostało. Ej, to próbujemy to wygrać. Manek, to chodź czekaj, tu szybciej. musimy biec. Manek, Ej, chodź gdzie ty szybciej. Czekaj. Gdzie? Tu. Manek, tam, ej, czekajcie na między Nanka. kanionami tak trochę. Mi się wydaje, że czek- krzak jest. Trzech tu jest? Walić krzaka? Krzak. Próbować? Ej, granaty Tak. jak chcesz. Ej, chodź tu ten. Jak cię mówić? Jak to? Jak to jest? Wilgon. Biegol. Chodź tu, Biegon. Tu na Krzak dół. czysty. Też czysty, jestem bo- biegol. No, bo tu masz granaty. Weź se. No ja mam granatę, więc ludzi garbuję. Wrzucasz? Manek, Co, idziemy już? stoi. No No, ja. chodzimy do góry. Ej, ja bym tu już poszedł. Ja bym już Ja się bym wbijał tu na na lasę. poszedł, bo na górze Ej, trochę tak... Biugon, ja mam nick na YouTubie Biugol. Ja L drugi na widzę. końcu. Ja tyle. A ja tu jestem parkurowiec. Ej, patrz! Mamy coś tu. Ty! Legenda. To jest nasz bus. Ej, No. lol, busa znaleźliśmy. Tu jest Ej, skrzynka. ile on ma HP? Jest. Co my znaleźli? O, 600. ty. Ja sam jestem Busa. Awka. Ej, Awka, ja biorę. Ale Ej, wiecie, że... nie mam ammo. Nie mam ammo, mam jedno ammo. Dawki. Czekaj, ci rzuc trochę. Ej, macie jakąś broń taką... Okej, macie tego busa. Taką do dupy. No Nie, dobra. nie, Gdzie? Zniszczony. Masz. A to po co się... Dzięki. Ja wiecie, że... A chodźcie do strefy. Ej, wiecie, że jak jest ten... Ej, budowane było. 28. To weźcie tam, No, widzę. bo ja za bardzo nie mam czego, nie? Ej, strzelał do mnie. Strzeli do mnie. Ja mam same nie karabiny. trafiłem. wiecie. Dobra, Czekaj. dawajcie. Ej, kuźwa, uwalił mnie. Wydanka. Ach, tam jest! Niech tylko wychyli. Ej, spieprzamy, Chodźcie, spieprzamy, ja tu spieprzamy, uciekam. spieprzamy. Spieprzamy, chodźcie, chodźcie. Ej, ja nie mam co się budować. Jebnie, ubił mnie, Dawaj, obcy, dawaj. ubił mnie. Ej, dawajcie mu Weźcie ścianę. Nanka. Ścianę, Weźcie... szybko. Ja Weźcie tego, wycofałam na a neteczkę. O nie, ja Celują. zrobię przejście. do mnie. Do mnie strzelają. A, szybko, Nanek, nie. Nanek, tylko nie Zabuduj umieraj. nas. Łe, leżę. Dobra, żyję. Jest dobrze, żyję. Manek, nie ruszaj się. Dobra, ja go leczę, ja go leczę. Ja go leczę. Nie wykuję mnie. Ja Ej, tu ten wam wyrzucam strzelają. beczkę. Nie Strzelają to. mnie skąd? Dobra, Góry masz. suki. Ej, 8 Chcesz HP. beczkę?
Kurwa, Nie, leży. dźwignijcie Bilguna. Uważajcie, macie Dobra. góra. Kurde! No nie, Nie, idź po ciebie, nie dacie rady. ryzyko- 248. Ja mam 6 HP. Strefa! Ja pierdzielę. Nie Macie zdąża! Bilguna, 248. Ej, nie zdąża! Nie zdąża, beczki, lepić, nie zdąża! Ile na 200? 246 czy coś takiego. Kurde, strzeloj mam! A, dupa! I... Ale dupa blada. Ej, ja zostałem? No, tyłu, tam są, u góry, tam. Tam są. Dobra. Nie dało się tego wygrać. 6 mieliśmy. A pa, kurde. Ale tu zabudowani byli u góry. Ajajaj. Dalek, ty już kończysz? Jeszcze jeden meczek mogę pyknąć. No to dawaj. No. Ej, dobra, no to Nanek jak ostatni meczek, to 222. Akurat. To Nanek powalczył w tym meczu. Jak ostatni. Tak. Nanek, pokaż nam Kaj, lecimy. A, ja tak wiesz, super specjalistą. Dony, czy ty możesz zagrać? No wiesz co, no, ja zawsze mam do ciebie miejsce, nie wiem jak tam chłopaki. No, A Krzychu, czemu nie ma, nie? wiem, że ty już będziesz kończyć. A to Nie, teraz byś nie. chciał Dony zagrać, czy następnym razem, na przykład jutro, byśmy się ugadali. To być tam jedno miejsce byś miał. Czekaj, ja coś dostał we szafce. Zaś dostał coś. Jakieś same pierdoły. Co wysłają ci ludzie? Nanek, Już, dawaj. czekaj no. Jeszcze coś dostałem. Dobra. Ej, potrzebuję pompę jakoś. Ej, ja bym w sumie Ja. na Akry poleciał. Na co? Na Akry. No. Czyli? Fajnie na górze. Jak jest mapa, to na samą górę, tak w prawym górnym. Tak, nie, którego mapy nie znasz. O. No. Dobra. No, trzeba Teraz! Kurna, ja ostatni meczyk grom. Dony. A zgodujmy się na jutro. To czekaj, ostatni mecz. Ja jestem cały czas jutro. Co robisz mi z tą... A które jutro będziecie tak Nie grać? wiem, ja się postaram od rana być. 3 not. Od rana? No, to Znaczy fajnie, od rana, ja też no mogę kole być od myślę rana. kole 11. Że już byda. 10, 11, o ile mi się uda. Ja 15. Na 15, 10, 11 16. to ja też. Czekaj, na negacie muszę dodać do znań. Na Neka, to potem o ten. A którą będziesz miał? Na neg, Potem na a dwu- ty jaki masz na nick? 12. Podaj. No tu masz przecież nade mną jest nick wpisany. A ja cię Nanek. dodaję, tak, do znań. Na imprezie możesz No. przecież. A, no właśnie. Butny brzeg. Akry tu są. Spoko Dony. To nie. Wilgon, tu są akry, Nie, widzisz? nie, nie. Na akry nie wiedziemy. To gdzie wy chcecie lecieć? To za dużo. No Czekaj, butny. zaraz to zrobię. Jesteś pewny? Ja bym poleciał bardziej tu, bo tam będzie chyba strefa bardziej tak daleko. Fajnie. Na butny. Więc na górę polecę, a wy tam Ja pójdzie. mam... No to skoczymy, nie? Penetrator. Wyskoczymy. Dobra, niech wam będzie, mi się wydaje, że tu dużo osób poleci. Nie lecą. Będzie więcej killi. Tylko jeszcze trzeba je zrobić, wiesz, nie? Mucha lata jakoś. No a tam ucha, to ucha. Ja biorę ten domek. Jak nikogo nie ma. Ja, Tak to się fajnie. mówi, żeby- Ja sobie wezmę ten domek, jak to To nazywałem. tak fanzolił, że będą... No jak mówił, że będzie dużo osób. Ja tak na razie nie widzę nikogo. Nawet, że Dobra. Śląska? Zazwyczaj jest dużo osób. Ja nie weźmę się. Niestety. Ja tylko Polska.
To już to tam po dachu czasko. Ju. O Boże, Ła, na są druga. też będą. Ty, patrz, zeszłem z góry, drugą potkę dostałem. Reseta. I teraz ino, Scar. Scar O, legendarny. autoż ma ten fioletowy. O, mam niebieską memkę. Nawet nie biorę szarej. No niepotrzebna mi. W tym pokoju jest za szafą. Przejście. Kuźwa, gościu tu jest, ja pierdzielę, kurwa. Mać. Czym się oddaje? Oj, dupa blada, gówno. Ja myślę, że to wylot to cię kole mnie. A to nie tylko. Mam nadzieję, że ja się nie wyrąbię. Nic, jeszcze popatrzę A są takie chwila dwa- jak grocie i... Będę spadał. No. Ja też zarobię ze spodobów. Trzeba odpocząć dzisiaj. W ciężkich robotach. A potem dzieci. Patrz, zaraz dostanę łba. Jak się nie mylę. Gdzieś ty zginął? Ty żeś zginął tam daleko, nie? A Stefan mamy nawet blisko. No... Bo jest tu już na górze. No... No to ja... Ej, dzisiaj to ja już będę zaopatrzony na potki na cały rok. Dwie wychlałem, jeszcze mam Ale- dwie w tym. Jeszcze mam dwie znalazłem. Na zapas będziesz miał. Może siedział. Jeszcze amunicji pełno. Kurde, jak nigdy tyle amunicji nie miałem, tak dzisiaj coś się stało i amunicję dostaję cały czas. To siorba mam. A on był tu w przedostatnim domku. Czekaj, kto to ogląda? Kogo ja tu obserwuję? Borys, ty lotasz po tym. O, to w tym domku widzisz, gdzie jest boisko? To tam mnie gościu załatwił. W środku. Hej, to ja. Kurwa, furgo. Tyłek z tym basenem. Na tym basenie jest apteczka. Nie tam, Na tam basenie? nie strzelej. Tam na tym drugim boisku. O, tam. Tu. Widzisz, leci gościu na dole. Tu Ej, masz tu apteczkę. Na skrzynka dole jest. gościu leci. Tu skrzynka jest. Ej, leci do budynku ze szkłem. Łeże. Chłopcy, A jak chce ktoś potkę? Bo Mam kuszek, chcesz? ono, będziesz miał plecy, znaczy plecy, od przodu do ciebie przyleci, bo wleciał do tego budynku ze szkłem. Do tego? Naprzeciwko, Tu? no. którego? Borys Tak. ogląda i nic nie godo. Tutaj. A jak to? Co tego? A, Gdzie dobra. Gdzie chce Ja przylecieć gadam, gościu? a ten mikro wyciszyłem. Dobra, idźcie do przodu, idźcie. To zaraz będę go walił na łeb. Prawo, no. Ja i też. prosto, Raszujemy go. Co murze. I on jest w tym małym domku. W tym małym Tym? domku jest. No, w tym? tym? Tu wchodził, ostatnio go widziałem, tak, w tym. W tym, no tu Łe, będzie. czekaj na mnie. Jest! Załatwiłem. No dawajcie. No i dobrze. Dobra, teraz uciekajcie, bo Mam strefa apteczkę. jest. Teraz uciekajcie, Ja bo mam strefa. Wziąłem apteczkę. Bo wy macie trochę Spokojnie. lepiej, bo ja jestem na górze i mogę sobie zlecieć i się zabić. No spokojnie, bym cię podniósł, mam apteczkę i 2 keby. No to dobrze. Ja mam dwie apteczki. Aż. Możecie mi dać, bo ja nic nie mam. I co, mam skakać? No jak chcesz, czekaj, bo nie znajdę cię później. Nie chodźcie no, złaź powoli złaź ze skały. Danek, widzisz mnie? Złaź powoli ze skały, złaź tu. Ja mam dwie apteczki. I za ammo do pompy. Nice. YOLO! A, Jebany. No to nie dureń. nie dało się zejść. Trzeba było zjechać tu z boku. A dupa i to bym zdjął. Dobra. Chcesz apteczkę? Już mu aptekę, ja bym rzucał 2 keby. O, patrz. Dobra. Możecie mi też jakąś broń live'ową i no pistolet, nie? Może jednego kewa, 2 ci jedą. Mi szkoda. Szkoda. A, takiego dużego, no to dobra, no to rozumiem. Myślę, że jeszcze małego mi dasz. Dobra, to wy tam jesteście z przodu, bo ja nie mam żadnej broni.
Po co mi apteczka, jak już mam? A nie, bo ja nie chcę, co wyrzuciłem. Ej, daj mi jakąś broń. Czy macie tylko jedną, biedaku? Ja mam dwie, Ja- ale ja mam obiema potrzebuję obie. Bo jedną Ja mam zabiłem, tylko a drugą zabiłem. autoszmatkę i M4A4 i pompę. Którą autoszmatę? Daj mi nawet pompę, bo Ja- ja mam misję, żeby z pompy zabić. A ja mam Dobra. misję, żeby z tego, z karabinu zabijać. A jeszcze nikogo Ale nie ma, ammo zabiłem. mam. No właśnie widzę. Dobra, jak znajdziesz broń, podawaj mi. Ja chcę, ja chcę. Ja znalazłem Ej, tu widzę masz skrzynię. Czy No nie wiem. Dony nie wiem, Tylko uważaj. nie pytaj się mnie. Nie, dla kiełbasa. Ej, To, bo to odpada. mogę... Ej, bo to Następnym byli- razem no to właśnie, Dony to byli opanujemy. goście. No, będzie mógł grać za mnie, bo mnie chyba nie będzie. Aż tak. Ej, wiem gdzie No są nie, chyba nie goście. będzie. To spoko. Tak bardziej o 16 będę. Ojoj. Ej, ale bogacze z metalu się budowali. Ej, widzę fioletowe Ale rzeczy. jakby co, to cię może dodać osoba mała kraska, to ja. Kto? Proszę. Mała kraska. Dobra, spoko. Ty tam wleź se na tym, na Facebooka. To są linki, tak. Ja już jestem. No ale? Wszystkich się wydarzy. Mamy Ja katanę. zagramy w piłkę. Ej, dawaj mi... Aha. Ej, bo ty lubisz granaty chyba, nie? No, 1-0. Czemu pistolet? Ej, będzie ci... Allahu Akbar! Dobra, nic. Ja panowie kończę. No. Dobra. No, Do jutra. trzymajcie się, na Okej. razie, cześć. Dobra. No, elo. To sześć. Nie rzucajcie tym. Dobra. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Do jutra.